Labangso alang kanglum ke ne joni anlo ho arve kejang lapen lason thakthak si joni an arve kejang aru aru le the pusitame nelitum bihek ako pen thek unlong tame la non ason ana alang kethe kanglum lapu abangke nonsi kecheng cheng lang. Lasi kejong dam abangke lapulo. Aphrang phrang ke la Langroipi ari pu aphak tame laso angbangso Hurnat alangroi athak pen alang nangthe aru le the pusitame la aber chili phak titi. Voiphak sita non la Den Arong angbong kedam ponput labangso National Highway la 36 labangso Den Arong along bangso adolong, mane RCC adolong labangso lang kili athai kepakom arlo arlong bui thipsi ali abang pangtui rong, adolong pangtui rong, aklong abangke nangpangtui thurong aklong pen abangke. Amatsi non lang kili athai ave pen amatsi lang la anset kitui iret long ke lalo. Aphrang phrang ke laso pangtui o-e ako ke hala adong along pachi-or het hedelo, lasi laso aroi along lang li phak amatsi lang la an inglum longle. Lasi non labangso alang kili lang kethe ke abangke, labangso a-line an la non nelitum kechetheklong an ke rong ko-an ma kedo, ladak la Haja arong, Sumterang arong, Kosobe arong, Kaibong Tisso arong, Jangbe arong, laso a-line pen lapu Bithilangso, labangso kangthi kedam atovar leng ponthor an. Labangke lapu laso adolong athak lo. Lasi long laso adolong athak atum an ke kanglum-et si ke-ong lo. Lasi alang ta tuve ajo, porphai 12 ne apor pensi lang kethe nangcheng lo. Lasi hormu hortar chirimdun tong thekthe pen amat adhek atum aphan ke lason lo, adon pen adon ke vo lang ponpi-et dolo, phak lang ponpi-et dolo, bi lang ponpi-et dolo. Non ta kechirim chetongdun thekthe atum aphan an ke lapulo. Lasi non ta tovar alongsi monit atum, laso atovar ariri kedo atum an abangke tovar alongsi chepachongsi tombu chekimkrai lo, mane tripal ahem chekimkrai lo, daksi avo aphak abi monit monor sop tovar alongsi do-et lo. Lasi min ke alam abangke lalo, laso langroi, laso ke-orhet, laso dolong kim lo, laso kepangtui pen amat lang li athai avedet, laso lo a-problem abangke.